Täna startis Tallinna Tehnikaülikooli Virumaa kolledžis Eesti võõrkeele õpetajate liidu kahepäevane sügiskonverents Digiajastu kooli väljakutsed ja võimalused õppimine, õpetamine ja hindamine. 2015. aasta ja 16. aasta konverentsid toimusid Tartus ja keskendusid Digiajastu õppijale ja õpetajale. 2017. aasta konverentsi tähelepanu keskpunktiks on Digiajastu kool õppija iserasused, õpetaja väljakutsed ning professionaalse arengu võimalused. Kuna Ida-Viru maakonnast ei olnud eelnevatel aastatel osavõtjaid, otsustati Ene Petersoni sõnul tuua konverent kohale otse koju. Ida-Virumaa õpetajad on aktiivsed, aga varasematel konverentsidel nad ei ole käinud Tartus. Ja siis me otsustasime, et toome kogu info, mis puudutab keeleõpetust, toome kohale otse koju. Mille poolest erineb selle aasta konverents eelnevatest? Sellel aastal on eriline see konverents ka seepärast, et me teeme konverentsi kahepäevase. Ja erinev on ka sellepärast, et kui varasematel aastatel on töökeeleks olnud eesti keel, sellel aastal on meil konverentsi töökeelteks inglise keel, vene keel ja eesti keel. Sügiskonverentsi esinejateks on võõrkeele õpetajad, kõrgkoolide lektorid, tunnustatud koolitajad Eestist ja väljaspoolt Eesti. Innova õppekava ja metoodikakeskuse, testide, uuringute ja arenduskeskuste spetsialistid, kirjastused, võõrkeele õpetajate võrgustiku esindajad. Konverentsi läbiviimisele aitavad kaasa Haridus- ja Teadusministeerium, Tallinna Tehnikaülikooli Virumaa kolledž, kirjastused aktsiaselts Lekto, Pearson ja raamatukauplus Krisostoomus.